Questo è un po' di più Un po' di più Cosa sa? Sì Ma guarda Prima che finisce di riprendere Pariglia è anche nuovo Sì, perché pronunciarlo e poi non sappiamo cosa scrive Io voglio cercarlo Per capire come è italiano Grazie Perfetto, grazie Buongiorno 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 All right, stay right there. I'll take one with your mom. There you go, James. You can get it. There you go, Papa. It's a little more together for Papa. It's a couscous. What's this? What's this couscous? It's the one that's mom. This is a little bit. Come on. Oh, it's in there. That's a beautiful one. It's a little bit of a rod. Yes, yes. Oh, wow. I can't get it. I can't get it. I can't get it. I can't get it. It's closed. There's a family of the villagers. It's a big couscous. Otherwise we don't have anything to eat here. It's the wolf of Fenwick. Fenwick. No, no. It's Fenwick. It's Fenwick. It's Fenwick. It's Fenwick. It's a little bit 할게요. It's nice. It's a little bitimulatory. After he put in the solution to the water. It went to 90 degrees. It's coloured. It's coloured. It's coloured. But remember, it's a little bit too, I remember it. I remember a little bit too. I remember it so. It's an alien. It's a little bit too. Look. You're like the cat. Like the car. It's a little bit too. Oh, yes. Sì, è un pochettino! Sì, è l'efficio, sì, è l'efficio. Posso andare a cambiare la pancetta? Sì, sì, veloci spesso. Sì, sì, veloci spesso. Sì, sì, veloci spesso. Sì, sì, veloci spesso. Sì, sì. Oh, wow! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Mommy, can we stay? It's a little money. Come on, this way. Here comes the ref. Foul play, foul play. He's counting them out right now. One, two, three. One, two. Let's go, Lacey. è una cucchiaia, non si è diversa e qui è figa fagga è un po' di giro? no, non è un po' di giro che fotografi? è un po' di giro